koden gamang kok lai dape di tangan urang nan elok menjago adia salamonyo. Lah basurui angin kencang datang maelokan putri lailang pamenan sayang judenai adi menangguang sesong di malah kemungkin adia kasanang balambe-lambe adia lapekan dek samsai di badanan tak bakal sudahan. Ombak ditantang yo menuju pulau laya di kambang menantang badai biarlah kini denainan menanggung kok lagi isu denainan sanang mangkonyo bidu karam di tepian nyampang di tengah